Аԥсуа ҭҵааратә институт ихадоу ҭҵаарадырратә усбарҭан иԥхьаӡоуп. Ҳмилаҭ ашьаҭа зкыз аинститут ҵарадырратә бџьарын ҳаӷацәа рзы. Уи ақәхра хықәкыс иҟаҵаны ауп Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага ақырҭқәа Аԥсуа ҭҵааратә институт зырблыз. Уи аҽны иццышәха иқәырҵеит аҳәынҭқарратә архив ахыбрагьы. Ари аҭыԥ аҿы ԥаса аинститут ахыбра шыҟаз иахьа иугәалазыршәо акгьы ыҟам. Жьҭаара 22 арыцхә ҳаԥсуа ҭҵаарадырразы, ҳаӷацәа уи ақәхра ианақәыркыз мшны иаанхоит. Араҟа ахыбра ангылаз аамҭазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аинститут ахь аусура ҳәа иааигаз дреиуоуп аҟазараҭҵааҩы Сурам Сақаниа. Иара игәалаиршәеит усҟангьы ҳмилаҭ шаҟа аԥынгыла рымаз. Абри аинститут аҿы Владислав Григори-иԥа аусура сидикылеит. Усҟангьы Қарҭ ҳазладҳәалаз ала, уара ишуҭаху аӡә даҭа-дшаздамхо иҟаӡам, узыҟаҵаӡомызт. Абри новостроечная археологиа ҳәа уҳәар ҟалоит, усҟан убыс иаан убри аҟәша, убра убарҭ рҟын роддел аҿы саиҭеит. Аусура ҭыҵра сахьымӡеит, избанзар абиблиотекаҿы аус уроуп, нас аспирантурахь уцароуп ҳәа. Абра аус зуан, абра салагеит. Ҳажәлар зегьы рҿахәы аҳәара здыз ҳҵарауаа дуқәа Инал-иԥа Ӡиӡариа, Шьаҟрыл, Бӷажәба уҳәа хәы змаӡам русумҭақәа зегьы амца иалаблит. Реиқәырхара залмыршахеит иара убас аинститут аҿы ишьҭаз археологиатә маҭәарқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьраан аинститут ахыбра рблызаргьы, ари аҭҵаарадырратә хәышҭаара аусура аанкыламызт. Аинститут аҟны аус зуаз Алым ҵарада ԥсыхәа амамкәа ианыҟала, усҟантәи аамҭазы ҳәа Владислав Григори-иԥа иакәын аинститут иахагылаз, Гәдоуҭа иахьыҟаз убраҟа аус руан. Аус руан иахьакәзаалакгьы, иарбан хырхарҭазаалакгьы. Нас уи ажрақәа узымҩаԥгомызт, археологиа, афольклор узеидкыломызт, аха аҭҵаарадырра ус иаԥхьаӡамызт. Анаҩс аибашьра ианеиқәтәа, аибашьра анеилга, аиааира анаҳга, Аҟәаҟа ианыгьежьы, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ахьыҟаз Чочуа имҩаҿы убраҟа иркит. Убри хыбра бзиоуп ҳәа, избанзар ҳауниверситет даҽа хыбрак ахь ииасхьан, аха Владислав Арӡынба дызхагылаз аԥсуа институт, иара Аԥсны аҳәынҭқарра хадас дыҟан, аамҭала дахьтәаз, убри ҳазныжьны арахь, аҳәынҭқаррахь, ахыбрахь диасит. Аҳәынҭқарра азҵаарақәа зызбоз, аҳәынҭқарра архыџхыџра зылшоз, ҳҵарауаа дуқәа ус ахьыруаз, хымԥада, ирԥырхаган, убри азы акәын избылтәыз, убри азы акәын рышьҭыбжь мгандаз, рнапы ҩымҭақәа макьана иҭымҵыц адунеи амбандаз ҳәа. Усҟантәи аамҭазы аинститут аҿы иаартыз аҟәшақәа рҟынтә иахьа аус зымуа ыҟоуп. Урҭ зегьы реиҭашьақәыргылара мариаӡам. Аинститут аусзуҩцәа ргәы азыбылуеит ахыбра иахьа уажәраанӡа иахьыргылам. Ари аҭоурыхтә ҭыԥ аҿы ауп аԥсуа институт ахьыҟалаша ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҭоурых ҭыԥуп, хымԥада, абри аԥсҭазаараҿ ҳара аиааира ҳгазар аибашьраҿы, аиааира иасимволхоит абри ирблыз, цас ҳаидырны ирблыз аҭыԥ аҿы дырҩегьых ҳаинститут еиҭашьақәҳмыргылар ада ԥсыхәа амаӡам. Ҳаинститут ҩынтәгьы ирбылхьан. Ақырҭцәа зегь реиҳа изыцәшәоз, зегь реиҳа ҳаӷацәа зыцәшәоз, ирԥырхагаз ҳәа ирыԥхьаӡоз аԥсуа ҭҵааратә институт акәын, асепаратистцәа рҭыԥ ауп, амилаҭ рыхдырра хышьҭырхоуп, убри иқәҳхыр, убри иқәаҳгар, нас ҳара иааиуеит ҳәа. Абри аиаша еиҭашьақәгылап ҳәа ҳгәыӷуеит. Аамҭак азы Аҟәа иҟаз архив еиднакылон 166 000 инареиҳаны артефактқәа, еихшан афондқәа рыла. Уаҟа иҟан ашәҟәқәа, афольклортә нҵамҭақәа, афотосахьақәа. Зегь реиҳа иажәыз ахҩыла 1810 шықәса иаҵанакуан. Еснагь аԥсуаа ирҿагылаз ақырҭқәа аԥсуа бызшәа абжьы гарц рҭахымызт. Археологиала, етнологиала ибеиоу ҳҳәынҭқарра аинститут абылрала ҳаӷацәа ирылымшеит ҳкультура ахәаҽра. Алина Кәартаԥҳа, Ҭемыр Гогәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.